Llint tewwura n rreḥba taɣelnawt tis sebɛa n lḥirfat n lwilaya n Tizi Uzzu, ass lḥedd, di tebḥirt n Baylek neɣ Jardin Public Colonel Muḥend Welḥaǧ. Llint tewwura n rreḥba-yagini s wudem unṣib, s ufus uselway n wegraw aɣerfan n lwilaya, Mass Ḥusin Harun, i yiwet tegnit i d-ḥeḍren aṭas n yimḍebbren, gar-asen ccaf ddayra n Tizi Uzzu, Mass Ǧilali Dumi, akked ssénateur Musa Tamadar Taza, d wufrinen nniḍen n l'APW neɣ les élus. Azal n 175 iḥirafiyen i d-yerzan ɣer rreḥba-yagini, rzan-d di 35 n lwilayat. Nesteqsa-d kra deg-sen, ad sen-id-nsel. Tamezwarut i d-nesteqsa d yiwet n tmezdaɣt i d-yerzan di Batna, d yiwet tcawit ɣef ṣṣenɛa n tẓerbit neɣ uṭapi n Mamca, ad s-id-nsel. Nekkni i nxeddem, nekkni i nxeddem aṭapi-ya, aṭapi n Mamca. Acḥal ayagi i txeddmeḍ iṭapiyen kemmini? Seg wass ma ṭapi bac nekkni nxeddem ṭapi, tsemma ṭapi n Mamca, tsemma yeḥwaǧ ur tsaɣeḍ ara, ur tsaɣeḍ ca ḍḍuft. Ad txedmeḍ ḍḍuft n txercit, u n telmit, u n tgit kamel, tsemma aseggas bac ad tesrgeḍ ṭapi. I uṭapi am wakini, acḥal yeswa? 10 imelyan. 10 imelyan. Acḥal i tzemreḍ ad txedmeḍ deg useggas iṭapiyen am wikini? Tsemma yiwen weḥd-s ixeddem, tsemma bṣeḥ da tili tsemma kamel waḥed quatre, cinq deg useggas. Mi lḥirfa-yagi, ça va, tsellek kra, trebbḥeḍ fell-as kra? Iqli ma kanc liɛana, cwiya cwiya, ɛla balek tsemma lbiɛ-nnes yetqel, u tsemma ṭapi n Mamca, presque day teqrib yeqreb ixeṣṣ yemmet. Syin akkin nesteqsa-d yiwen uḥirafi atergi i d-yerzan di Tamenraset, nesteqsa-t ɣef lḥirfa n ṣṣenɛa izurar d txutam akk d teqlaḍin, ad s-id-nsel. Ad k-steqsiɣ ɣef yiwet n rreḥba akka am takini. Igi d-ttikim, ad d-tawim sselɛa-nwen, ad d-tikim deg-s. D acu i wen-id-tessawi? Nekkni da nwayd selqet-nneɣ s aytma-nneɣ win Tizi Uzzu. Aytma-nneɣ fraxen-aneɣ, hullan-aneɣ, ǧan-aneɣ awlaɣen n taɛdin da. Ini-yi-d, sselɛa-nwen, teznuzuyem kra deg-s neɣ ulac? Njancin. Njancin, negraw ssuq, lḥemdulillah. Yettnuz aṭas, ça va, trebbḥem fell-as? Nrabeḥ, lḥemdulillah. Nrabeḥ, jancin ɣur-neɣ. I ṣṣenɛa-yakini i txeddmem, tuɛer, c'est-à-dire ṣɛiba, wala neɣ teshel? La, labas, labas, tbarek Allah, yekna. D kunwi i tt-ixeddmen akkit, akka, amek i s-qqaren, tixutam, akkit, d kunwi i tt-ixeddmen? Nxeddem s afus-nneɣ. S ifassen-nwen? S ifassen-nneɣ. Nesteqsa-d di taggara yiwet txeggaḍt taqbaylit i d-yerzan di tama Iwaḍiyen ɣef lexyaḍa n tqendurt n Leqbayel neɣ n rruba n tmurt n Leqbayel. Ad s-id-nsel. Tekkaḍ-d kan i rreḥba am takini? La, tikkelt i d-ttekkaɣ, par exemple, le 8 mars akka, la maison de la culture, à chaque fois ssawalen-iyi-n ar dagi, ttruḥuɣ-d. Amek, ça va, yettawi-yam-id kra, imi ara d-tili d-tekkiḍ akka i rreḥba, teznuzuyeḍ, ça va? Bien sûr, tanect-nni d-nettruḥu, bac aɣ-issinen lɣaci, bac ad nawi les commandes, ad nezzenz, tanect-agi d-nettas. Kemmi d taxeggaḍt, acḥal ayagi i telliḍ i txeggaḍt akkagi? Ça fait 15 n sna ayagi nekkini di lḥirfa-agi i wid i xeddmeɣ. Ça va, yettawi-yam-id un salaire akken qqaren, tajernant lɛali, ça va, tetteffɣeḍ fell-as? Bien sûr, tteffɣeɣ fell-as, parce que yis i d-nṛebba arraw-nneɣ, nettemɛawan nekk akked wergaz-iw, ttṛebbiɣ yis arraw-iw, yis i d-sekreɣ arraw-iw, yis i xedmeɣ axxam-iw et tout. Ad d-nesmekti kan, rreḥba-yagi-ni taɣelnawt n lḥirfat tis sebɛa tebna ad d-tili gar 18 alamma d 23 n waggur n maggu. Ɛla ḥsab akken ɣ-t-id-nnan kra n yimḍebbren, ɛeddan 9000 iḥirafiyen d tḥirafiyin i iqeddcen di lwilaya n Tizi Uzzu. Lḥirfat-agi-ni ssexdament kter n 25000 n yimdanen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Besmellah, ad nger aẓeṭṭa ɣef yiri n wedrar. Iyyaw ad negzem i uɣanim zdat i yeɛlay. Aɛban n Sut Hicem di zzin i Lezzayer. D'accord. Besmellah, ad nger aẓeṭṭa di tesga ifeǧǧeǧ. Iyyamt ad negzem i uɣanim zdat i iɛerreǧ. Ay aɛban n Sut Hicem yewwḍen ɣer lxareǧ.